Phung kaham jotono no hinkhe tini hinkhe ang daiti no bachalaha, daiti no bachaui tini hinkhe mai mui kutung kutung khe sungui tongo. Hinkhe ang bachalaha hinkhe no ani bwsaino bo sosai rwlaha, bono bo thuroliya. Hinkhe yang Maggi rok sungui naha ang, hinkhe tabuk yang muya chakhwi bo sungui tongo, miya kwrang chakhwi ta phantok kaisa roha, motor kaisa roha, hinkhe tei miya kwrang khe chakhwi sungui tongo. Bahai wngnai tere thoknai thokya de saimaliya, haphano ang phantok rok chakhwi rok machaya dwklaha hinwi chanai cha muchungwi sungha ta. Hinkhe yang hinkhe gudok mui tongo, omo khe miya phuru horni kosoi gudok. Athu achar, athu achar chanai tabuk. Soba soba mohai athu achar ma chakha, comment khai sawi. Khorokjak si. Ele. Omo bai Maggi khe tabuk chanai. Le motor sas tong motor. Le motor, o motor. Bo hinkhe thokjakya phu achar. Mosdeng hai si, mosdeng hai. Sida athuk mosdeng. Mosdeng tw. Berma kosok bahai hai. Berma kosok bahai hai wngjak phu bo hinkhe bono. Pura u omo tongya da, tamo swkamo khangrai mosdeng. Bo hai pura same same. Same no, ang same wngjak ta. Khangrai mosdeng hai. Tabuk khe ang alu bai toktwi khe sera nai tongo. Alu bai toktwi ta. Tini khe mui baja ma sing sinai. Omo baja mui mo bai pe hinkhe alu bai toktwi no sernai. Omo khe alu bai sobai baja khai tongo. Wa tabukni ya alu bai toktwi khe serjak khe masa mani ta. Chwrai phuru nai bai ani nokni nai bai khe serwi charwjak ma si hinkhe ba tini mui kwthang khe mai rw hinkhe ba toktwi twisa tongmano no ang bo hinkhe khe serwi rwla. Tiffin twlangnani bagwi songwi ma tongjago kha. Pasta song tongmani. Toktwi rok songha tini khe. Ani tiffin rok suina laha do tabuk hinkhe le yang khe pasta naidi bwswk thok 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 ha kwchak se wngwi thangsio. Hinkhe omo khe ani mui gudok mui, omo khe alu bai toktwi khe baja sejak, tei omo khe sobai bai alu khe baja, tei omo khe miya chakhwi. Tini ni ani mui ba gorom se gorom. Hinkhe o hasmola, omo hinkhe mai chabai chawani twlangwi thangsinai. Bag le ani bag. Ha, bisna rok thik khaijaya kho. O moja kai thanai. Hinkhe omo jeans short thamono ma kansinai ko. Boso si o duri bai se ma khajao, khasusu bikhra wngmani bel se kwrwi. O duri bai se khaimana jao. Obo si twmani duri bo tei si. A juta duri si, juta duri. Samung khai tongma, khai tongma si. Ani parcel sokphai rwi rwlaha hinkhe ba. Tabono nagani hi thangwi tongo. Ule oro, oro jaga o do. Nai tong bai di. Parcel le nai. क्या हमेशा कपड़ा ही खरीदते रहे? क्योंकि कल में तो होने का चांस बहुत कम है। पार्सल बहुत आ रहा है ना, पेंडिंग पार्सल हम लोग लेके नहीं आने सकते। मीशो, मिंत्रा, अमेज़न, वो देखते रहता है क्या, ये अच्छा होगा, ये अच्छा होगा, हाँ। ये अच्छा होगा। देखिए, ओटीपी आएगा। 33896। ठीक है, हो गया। आपका था ना? हाँ। एक सेकंड रुको, हाँ। इसका नाम भी क्या है जो पढ़ नहीं पाएगा? 5 hours later. Nogo sokphaijak, tabuk khe naidi ani room ni halat bahai, bahai khe tongsok o chwla. Ice cream chagra tabuk ice cream. Wngkha norokni pung baha. Omo tamo bo. Pakora. क्या पकौड़ा है? O jrabi. Bwskango 10 taka ni jrabi paima si hai soi khan ma we. Pokora, pokora. Tama pokora abo mo. O moso hai de. O capsicum. Chaya tabuk. Khuburi nai bai gran. Chwrai hai khe. O, dal bora. Omo khe? Omo khe tama? Omo khe puha, puha. Pun bahan. Pun bahan. Ele, pun bahan. Dipon mui rok tongkho. Wok ha, omo khe wok ha, wok ha. Maggie sung samani manwi se hojaya. Ma, nini manwi ni ko video ko khacha. Omo khe chikon bo bai alu. Nini manwi ko bini. Ha? Ih, tuma se chikon tebo. Ma, ma jano ko. Bini bolok khaijak bai kwtal camera. Noni 80,000. Oro rogo ice cream chawi kehek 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 khe tong tongani. 20 taka dam na ble. Omo haino thokjago ang. Naidi, dam morok le morok le tongni ere kwdwk dam kom hwnkhe le hai wng thango. Ujma, ujma ang sere bro orange chocolate bottle dai je numa hai kha. Sindul pai tei himani sindul phuljak liya pai thang hai hwnkhe ba phuljak liya. Ase sindul phulya ni de tang chwla rok hai company ni omko rok sikla hinwi kha bai ano khana khe sindul kwchak khe phulwi thang ra. Ani dol bai, ani dol bai rojakmani thangkha. Ani dol bai rojakmani soyabin. Ang o swkango bazaro soyabin paiya hinwi tongma se. Bo ano oro kwbangma tongo ta paidi hinwi ano bazaro pus pairoliya. Borok phainai phu hinwi hinkhe bo ano tini rok phailaha kwbangma. Abo ang bono thank you sano hwnjakliya. Ani kurti kwtal sui nai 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 ho somoi maya se sumaliya. Hinkhe tini hinkhe hi sui nailaha. Bahai wngkha comment khai sabaidi. Jera naithok laha de. Obo 200 ma rwo do. Dam bo kom ba hi namani ka. Omo hai colour rok ang bai sipha omo hai colour ri chumjak ya khata tabuk no omo hai colour sui tongo puila. Hinkhe hi ang to hamjagwi nina ho langkha naithok jak laha hinkhe. Bo omo o chwng tak tongwi tongmani o lama o gate bwskango bwrwi masa phalo ta bo biyang Guwahati rogo thangwi nai sito Fancy Bazar rogo papai nai ta bo kwbangma hai kurti lama phalo hinkhe ang khe naithok jagwi paina laha ta kaisa. Dam bo kom ba, 200 si hinkhe ba. Kwbangma naithok naithok tongo haino yang samungni phirogwi phailaha hinkhe boni dogan sing ma malaio hinkhe ba haino amo songmani. Twi bo tukui nalaha nokni samung bo khlai belaha ri rok thelaha hinkhe ongko manwi rok hulaha hinkhe ri rok kwbangma sujaknai tongo bono bo sui rwlaha hinkhe tabuk khe mota moti samung pailaha do hinkhe tabuk khe sudu sungwi chawi thusimani simi se. Hinkhe ani chwla hinkhe tabuk o borok puha tongphimano sungnai hi tanki o thanglaijak boni dol bai khe sui tonglaio. Hinkhe ang nono kaisa manwi phunukgrani do. Aswk khe khusi wnglaha tei ang bono nugwi ani bwsai naile khogwi se ano order rok teibo tei saiyo bo bophuru order rok se saiya niya de. Nang phunukgrani tabuk. Le. Le. Ani bwsai ni choice bo naithok bwle na. Hi. Hei, naithokma, naithokma si. Ang khe sa aswk pai na rwngya. Le. Le, tei kaisa. Aswk naithothok khe pai rwjago. Ani bwsai pant paimani aswk khe hajak laha ang, aswk khe hajak laha. Bahai se motmani. Norokni bwsai le haikhe pai rwya na, hai de? Ani bwsai le naidi pant rok pai rwo. Norokni bwsai le haikhe pai rw pant rok, comment khai sabaidi.